Juncker hei. Jo, jo, Jean-Claude, so, ech, ech wollt nach eng Kéier mat dir iwwert eisen Konjunkturprogramm do schwätzen, he? Wat hues du scho méi domadden ze dinn? Hues de eppes net verstane, Jang? Jo, jo, also, also neen. Ech mengen, ech mengen, do sinn, sinn einfach e puer Punkten dran, do fannen ech, also dat, dat geet einfach géint mäi soziaalt Gewëssen, wou, wou meng Partei sech och schwéier, schwéier deet, fir sech dran erëmzefannen. Ech weess och net, ob s du dat verstees, Jang, awer esou war dat am Fong och geduecht. Wat mécht der da Gewëssensbëss? Majo, déi Saach do zum Beispill mat de Betribsgenehmigungen, ne? Mir kënnen déi awer elo net ofschafen, ne? Se si jo souwisou och ni kontrolléiert ginn, ne? Et kann dach awer net sinn, datt d'Betriber mol mol kee Kommodo méi mussen ufroen, ne? Ech duecht, Dir Sozialiste wiert dach fir vereinfacht Prozeduren an den Ofbau vun administrativen Hürden. Jo, awer awer net esou. Dat ass awer alles e bëssen e bësse wëll, oder, oder net? Kuck emol, Frank. D'Betriber kenne jo d'Reglementer an d'Gesetzer, déi wësse wourunner se sech ze halen hunn. Dat Ganzt ass eng Saach vu géigesäitegem Vertrauen. Also de Krecké war begeeschtert doriwwer. Jo, jo, deen ass och liicht ze begeeschteren. Mee déi Saach do mam Ökobonus, dee gëtt elo awer total ridiculiséiert. Wann einfach all Biotop kann zerschéiert ginn, just mam Verspriechen en eventuell, wann et da méiglech ass, ze kompenséieren. Also et gëtt jo awer Saachen do an der Natur an esou, déi sinn net einfach ze ersetzen. Du allerdéngs schonn. Kuck emol, Jang, de Lux huet jo awer seng Verschrottungsprimm fir d'Autoen an de Konjunkturprogramm drakritt. Jo, jo, dat ass jo awer nëmmen Schrott. Solle mer déi dann och nach op d'Vëloen ausweiten? Wat gefält der dann nach net u mengem, also ech mengen un eisem Konjunkturprogramm? Majo, dat do mat där Studie do, déi jo elo keen Impakt méi huet, also déi, wat war dat scho méi, déi Impaktstudie do, déi bei Stroossebauprojeten jo praktesch guer net méi brauch duerchgefouert ze ginn. Dat hätt jo dann eigentlech guer keen Impakt méi. Also Jang, heiansdo bewonneren ech däin Duerchbléck. Jo, jo, nee, nee, mee elo mol seriö, a firwat hu mer dee Quatsch do eigentlech mat drageholl, datt, datt een nach just kann Asproch géint e Plan d'aménagement particulier maachen, wann ee ganz eleng, also als Eenzegen, also, also e perséinlechen Intérêt huet? Do, do ka jo praktesch Ni, ni ee Recours huelen. Eben, duerfir steet et jo esou dran. Jo, mee, mee si mer dach emol éierlech, déi ganz Moossnamen do, déi hu jo awer guer näischt mat der Kris, also mat, mat eisem Problem ze dinn. Da, da froen ech mech, firwat mer all déi onsozial Moossnamen do mat an de Konjunkturprogramm mat erageholl hunn. Jang, et war ganz einfach elo eng gutt Geleegenheet. Jo, also, also ech muss soen, mir, mir geet dat Ganzt e bëssche wäit. An, an, an da schränke mer d'Leit och nach an, datt, datt se net méi mëndlech, mee, mee just nach schrëftlech reklaméieren dierfen. Dat, dat ass jo awer eng, eng Diskriminatioun géint Leit, déi net esou gutt mat der Fieder sinn oder, oder vläicht guer net schreiwe kënnen. Verstees de? Et kann einfach net jidderee sech anstänneg ausdrécken, also ech mengen schrëftlech an, an esou. Natierlech ginn och déi sech mëndlech net. Kuck emol, Jang, du bass jo awer en excellent Beispill dofir, datt een et an deem Fall awer nach ganz wäit brénge kann.